podjęli uchwała i symli ta tabula gańby. Ako gwara, pieronio się pytą. To jest śląskogotka, czyli inaczej język. No. Szczęść Boże! Dzisiaj proszę Was do Żeglińskich Gór, do Georgenbergu. A Wy abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, dajcie komentarz, dajcie pszajka, roztopierzejcie to, dajcie nowy knefel wybij, bo co tydzień, genau w piątek o 6 wieczór nowe tajliki. Jeżek też na Facebooku, na Instagramie, proszę Was tam. No i proszę Was też do mojego geszeftu na TeePublic. TeePublic Śląsko Rajza. Link w opisie kanału, w opisie filmu, jako też w pierwszym komentarzu. Tam treski, taszki, mycki i inne one. Każdy cosik dlosia może znojść, dlosia kupić, albo na Gisching. No to już jadymy. Żeglińskie Góry. Niemieckie miano to Georgenberg. Jest to miasto w Tarnogórskim Krysie. Kaj kwateruje 6961 personów. Stan na rok 2023. Pierwsze wzmianki o Żeglińskich Górach pochodzą z lat 30. XVI stulecia. Kaj odkryli tutaj złoża ród wołowiu i szczybła. W roku 1561 brandenburski margrabia Georg Friedrich von Ansbach nadał osadzie miejski zakon, a z kuli tego, co było to 23 kwietnia, genau w Dzień Świętego Jorga, to dał temu miastu miano Georgenberg. Myślę, co miano od margrabiego też przyczyniło się do nadania takiego miana nowemu miastu. Rok nieskorzej miasto otrzymało grupsko zwola podług saskiego zakonu. W roku 1808 Georgenberg stracił miejski zakon. Ponownie odzyskał go w roku 1866. Stracił zaś w roku 1946. Potem odzyskał w 1963, no ale na krótko, bo już w roku 1975 Żeglińskie Góry dokuplowali do miasta Tarnowskie Góry. Po odzyskaniu niezawisłości w roku 1994 Georgenberg zaś ma miejski zakon. Dzisiaj miasteczko mianuje się formalnie Miasteczko Śląskie. To miano zaczęło pojawiać się dopiero w XIX stuleciu, a administracyjnie dopiero w roku 1922. A określenie śląskie dodali w roku 1963. Sztattajlami Żeglińskich Gór są Żyglin, Żyglinek, Brynica, Bibiela, Pasieki, Mieczysko i Szyndros. Żyglin, Żyglinek, Brynica i Bibiela mają status sołectwa. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 w całkich Żeglińskich Górach 27,76% personów zadeklarowało śląską narodowość. W Apsimungu ze 20 marca roku 1921 56% personów, co wylowali w Georgenbergu, wybrało polsko-łopcyjo. Żeglińskie Góry w roku 1922 dostały się do Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Place te leżą kole 30 km na północ od Katowic. Wybaczcie, co nie będę używał tego dzisiejszego miana Miasteczko Śląskie, no bo to jest moderne miano ze XIX stulecia, no a pierwej były to Żeglińskie Góry, albo też Georgenberg. Jakie góry? Dyć nie są my we górach, nie są my we Beskidach, są my tutaj. No ale góry to były kiedyś gruby. Z kuli tego mamy też Tarnowskie Góry. No jakie góry tam? Te góry to są gruby. Gruby szczebła i tak dalej. Toż góra to gruba. Georgenberg, czyli Góra Świętego Jorga, czyli Gruba Świętego Jorga. Grubiosz, czemu górnik? No bo ten, co robi na górach, czyli na grubach. Czemu góry? No bo były tam te hołdy, jak się to wydobywało. No i to były takie
Górki, czyli to jest pierwotne miano na gruby. Czyli gruba Świętego Jorga, góra Świętego Jorga, jako też Żyglińskie góry, od Żyglina, w którym dzisiaj bydymy. Żyglińskie góry tak samo jak Tarnowskie góry od Tarnowic. A czemu nie tarnowickie? No bo po śląsku odmienia się tarnowskie, tak samo jak nie katowickie, ino katowskie, jak nie jankowickie, ino jankowskie i tak dalej, i tak dalej. Za mną Rathaus. Pierwszy Rathaus stanął we Żyglińskich górach kaś w roku 1561 i no nie wiadomo genau kaj. Kaś przy pierzej ringu i był on drzewiany. Potem we XVII stuleciu podczas 30-letniej wojny, co była w latach 1618-1648, Żyglińskie góry splądrowali. No i stolecie nie skorzej miasto zaczęło podupadać. Wyczerpały się kruszce, górnictwo zaczęło upadać. No i miasto przekształciło się w taką targową osadę i było mianowane jako Marktflecken. W roku 1866 Georgenberg odzyskał miejski zakon. Było to za czasów pruskich, no i wtedy potrzebowali zaś Rathausa. Nabyli dom od Rudolfa Pringsheima, który był w jednej ze pierzei ringu, zbudowany koło roku 1890, a stało to się w roku 1900. No i to genau jest ten budynek. W roku 1945 budynek zgorał. No ale rok nie skorzej miasteczko już wtedy, bo tak mianowali to miasto, utraciło miejski zakon, no i był niepotrzebny. No ale we 50 latach go odremontowali, we 60 przebudowali. Potem miasteczko odzyskało miejski zakon, no i do dzisiaj ten budynek pełni funkcję amtu. Mamy tu taką tabulę, co od roku 2021 we południe grają tutaj hejną. A za Bürgermeistera robi tutaj Tomasz Respondek, brat od artysty Krzysztofa Respondka, co niedawno umrzył. Po drugiej stronie też mamy tabula. No, nie podoba mi się ta treść, co tutaj jest. Po okresie zaborów spośród miast Górnego Śląska, miasteczko śląskie jako pierwsze wybrało burmistrzem Polaka Jan Bątkowski. No jakich zaborów, Pieroniejo się pytam? No, dyć Śląsk nie był pod żadnymi zaborami. Ja wiem, co za komuny cyganili, tak, no ale ta tabula jest z roku 1997. Mnie też w gimnazjum uczyli, co Śląsk był pod pruskim zaborem. No wiemy, co to nie ma prawda, bo w momencie zaborów, rozbiorów Rzeczpospolitej we XVIII stuleciu Śląska nie było we Rzeczpospolitej już od szczednich stoleciów. Setki lat Śląska nie było. Toż jak Śląsk mógł być pod zaborami? Część Śląska znajdowało się pod reskierunkiem pruskich Hohenzollernów, większość, no a mały kąsek Śląska, Cieszyńskie księstwo, Chłopawskie, Karniowskie, kąsek Gnyskiego pod reskierunkiem austriackich Habsburgów. No i tako je prawda. Toż czemu cyganiom? Proszę, symnijcie ta tabula, albo zmieńcie to. No i dali mamy cygaństwo. Tu mamy tak, 75. rocznica powrotu Tajli, faktycznie Tajli, Górnego Śląska do macierzy. No jakiej macierzy, ja się pytam? No dyć, Polska to nie ma żadną macierz śląska. Wcześniej tu były Czechy, wcześniej jeszcze Wielgo-Morawskie państwo. Wcześniej, tu historyki się spierają, no ale mono i tutaj było państwo Samona. Toż Polska to nie ma macierz dla Śląska. Ja wiem, co rozchodzi tutaj się o tych Piastów i tak dalej, no ale te Piasty, no to były śląskie Piasty, to była osobno linia. Widzicie,
to ta tabula jest tak niepoważna, co nawet ze felerem to było szrajbnięte, macierzy bez rzec z kropką i w końcu ktoś to tak prymitywnie poprawił na RZ, widać co tu był feler, no jest to trochę gańba. Proszę Bürgermeister, proszę miejsko rada, rajców, co by podjęli uchwała i symli ta tabula gańby. We centrum mamy tak tych 3 wieże od Rathausa, no i od tych 2 kościołów, co są niedaleko od Amtu. Starszy, drewniany kościół pod wezwaniem świętego Jorga powstał w roku 1666, poświęcony w roku 1670, toż było to już po 30-letniej wojnie, no i od zaczątku był to wtedy już rzymskokatolicki kościół. Do roku 1815 kolej niego był cmentarz. Nieskorzej wybudowali nowy kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Panienki w neogotyckim sznicie obok niego. Rzadko się tak zdarza, często bulą stary kościół. Tutaj mamy te 2 kościoły, fajniście to wygląda. I ten nowy kościół budowali w latach 1905-1908. No ale do roku 1914 ten kościół przynależał do farności we Żyglinie. Dopiero od roku 14 jest to osobno farność. Park Rubina. Historia tego placu napoczyna się w 80 latach XIX stulecia. Kiedy to Richard Rubin, jedni uważają, co jego foter Michael Rubin, nabył ten plac od Żyda stąd, Żyda z Zickheima. A co tutaj było pierwej? No, gruba. Wydobywali tutaj galman i brunatny żeleziok. Nie gruba węgla, ino gruba ród. No bo te gruby węgla na Śląsku były nieskorzej. No i przód wydobywali rudy. Żeloza, szczebła, wołowiu, tak było tutaj. No i tak było we pobliskich Tarnowskich Górach, kaj dzisiaj mamy słynny już zabytek UNESCO, gruba szczebła. Rubiny wybudowali tutaj willa, dzisiaj jest to przedszkole, a za tym placem wiąże się jeszcze jedna tragiczna historia. We maju roku 1945 bajtle bawiły się przy dawnym kamieniołomie. Był tam niewybuch. No i 4 z nich straciło żywobycie. Po ranoście bajtli zostało rannych. Przy głównej ulicy na chałupie mamy taki mural. Od frontu mamy taką tabula ze bojką po śląsku. Fajniście, co po śląsku tu jest szajbnięte, no nie ma to podług ślabikorza. Jest to rok 2023, to już przydałoby się, co by podług prawideł śląskiej gotki to było zapisane, no ale moc ludzi jeszcze nie wie, jak pisać po śląsku, toż musimy durś ich szkolić. No ale mamy tutaj pewną niekonsekwencję. Niby to jest podług prawideł polskiej gotki szajbnięte, jak Pombuczek stworzył Ślązoka. Mamy o, mamy mamy się, no tego nie mamy w śląskim, mamy się, nie, się, to wyciepujemy. No ale zaś mamy Pombuczek, mamy, ktoś tu próbował zrobić u, ja? No ale nie mamy te u, o z kryską poziomą i no o z ukośną kryską. No i tutaj mamy ta tabula, no i też niekonsekwencje, Ślązok, o, no a tutaj Ślązok, te o z kreską. No ale słuchajcie, to mi się fez nie podoba. Obejrzycie, że nasza gwara jest piękno i trzeba ją szanować. No, jako gwara, pieronio się pytam. To jest śląskogotka, czyli inaczej język. No, gwara, czyli harwa, to może być jakaś we hereszcie, na placu, a śląskogotka, no ja, ona tajluje się na dialekty, na harwy, no ale to jest gotka. Co z tego, co polski prezydent, jeden i drugi, nie szrajbnął tego gezecu? Parlament przewelował, raz, drugi, no ale gotkoznowcy, no i my, używocze tej śląskiej gotki, godomy, to jest śląskogotka i miejcie z oca do naszej gotki i nie mianujcie ją gwarą.
Żydowski cmentarz, nie wiadomo genau kiedy powstał, albo w roku 1870, albo 79, albo 80. I żydowska gmina fungowała tutaj do roku 1923. Nie był on srogi, mamy większość tych macew powalonych, tu mamy najlepiej zachowano macewa, kiercek nie powinno być, bo tak richtig Żydy dawają kamienie. A co ze synagogą? Tak richtig... No, nie idzie to do końca zamianować synagogą, taką jaką znamy ze większych górnośląskich miast. Taki dom Żykanio, no, synagoga, była tu, stanęła w roku 1863 przy dzisiejszej ulicy Piwnej 2. W roku 1921 kwaterowali tam polskie powstańcy. No i zdemolowali wtedy ta synagoga. We roku 1923 żydowska gmina sprzedała ta synagoga prywatnemu chopowi Kocurkowi, Kocurek się mianował. No i przełonaczył ten Kocurek to na chałupa, kero do dzisiaj stoi. Toż ludzie mieszkają tak richtig we byłej synagodze. Tutaj kończy swoja trasa Górnośląsko-Klajbanka. Powstała ona w roku 1892 i jest to najstarsza Klajbanka na całym świecie, co funguje bez pauzy. No ona ma okresowe pauzy, bo teraz nie realizuje, no ale zaś za niedługo, od 1 maja do października możemy tutaj realizować. Napoczynamy we Bytomiu, kończymy tutaj. We Bytomiu pokazował, że wam we filmie o Bytomiu. Puknijcie sobie, kto jeszcze nie widział. Ten film ma najwięcej wyświetleń. Kaj się to napoczyno. 21 km z tego co wiem. Ja tutaj jeszcze tą Klajbanką nie dotarł, no ale jechał żech nią kiedyś do Gruby Szczebła we Tarnowskich Górach. Klajbanka albo też rozbanka, no bo pierwej była to rozbanka. Konie ciągły te wagony. Dopiero nie skorzej była to dampmaszyna. Huta cynku to jest moderny werk. Powstał w roku 1960. Produkują tutaj rocznie 80 000 ton cynku. Kole 40% krajowej produkcji cynku i kole 50% krajowej produkcji ołowiu i stopów. Produkują też tutaj kadm, siarkowy kwas, jako też niewielkie ilości szczebła. Żyglin, kiedyś wielki cyglin albo gross cyglin. Osada miała istnieć już w roku 1065. A co genau oznacza żyglin? Żglić albo żeglić to wytopiać ruda żeloza. No bo tutaj to genau robili. Z ceglino też mianowali ta osada pierwej. Co to oznacza? Persona, co samotnie żgli ruda żeloza. Pierwszy kościół we Żyglinie stanął tam na wierchu w roku 1253. Był on drzewiany i stał do roku 1700. W międzyczasie, w czasach reformacji we XVI i na początku XVII stulecia, genau do roku 1631, kościół był w rękach protestantów, wanielików, lutrów, no bo większość kościołów na Śląsku w tych czasach reformacji była w rękach lutrów. Tutaj reformacja się miała dobrze. No ale potem się to pomieniło, kontrreformacją, 30-letnia wojna. Co potem? Kościół zgorął w roku 1700 i na jego placu 3 lata nieskorzej postawili drugi drzewiany kościół, no ale mniejszy. We barokowym sznicie go wybudowali.
Kościół był we złym technicznym stanie i bytomski landrat kazał go zawrzeć w roku 1835. Już wcześniej, w roku 1805, chcieli wybudować nowy kościół. Złożyli takie pismo, no ale musieli czekać aż do roku 1838. Wtedy wydali zgodę, a ten arkadowy kościół postawili w roku 1842. Wieża dobudowali rok nieskorzy, a je on pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Panienki. Żyglinek, czyli mały cyglin, klein cyglin, no i sypanie do Nesmarków z roku 1795. Po II światowej wojnie przynależało to do nadleśnictwa. Nieskorzy niszczało, odrestaurowany w latach 2009-11 i dzisiaj mamy tutaj hotel, restaurację, no i weselno sala. Przy niemu mamy budynek dawnego nadleśnictwa, a nadleśniczym był tutaj w XIX stuleciu Louis Gerlach. Umrzył w roku 1900, założył też tutaj Feuerwehra, no i miał zajmować się czarną magią. Nawet służące, co u niego robiły, nie mogły włazić do jednej ze izb. Ponoć jedna złamała ten zakaz. No i co dali? Przeczytajcie se, ja też nie wiem, idzie to przeczytać we miejscowych bojkach. Gerlach je pochowany w lesie, tak jak chciał. Nie dotarli my tam, bo trzeba by 5 kilometrów piechty iść. Je pochowany jego grab na Jurnej Górze. Bibiela. Pierwsze wzmianki to rok 1683. Wtedy we żyglińskiej metryce wymieniony jest Szymon Bibiela ze Bibielinie. No i jak widzicie, tu mamy duże lasy. To są te zielone place. Godali my ostatnio o pieronie, jak się to mianowało, o krupie. No a tutaj też, no to są te zielone płuca śląska. My idziemy jeszcze kąsek dali, coś ich wam pokażę. Myśliwski dworek do Nesmarków. Powstał w roku 1893. Stąd do Nesmarki szły na gonia, bo wracały ze zwierzyną, ze gonie. W 70. latach XX stulecia PZPR przejął to jako willa dla towarzysza Edwarda Gierka. I to była Gierkówka, tak to jest mianowane. Srogi, zegród, basen. W 2012 roku, od tego roku je w prywatnych rękach. Nie wiem, Eli, no na zichar idzie tam podejść jakoś, tutaj nie, mono tam, ale nie chcę też tu podłazić, jedna chałupa, w okolicach nic nie ma, gdyby kamerował, to no, mógłbych wzbudzać jakieś podejrzenia. Są my na pasiekach, a miano z kuli rybników na pasiekach, a one powstały z kisz zatopieniu gruby. Bibiela grube. Tutaj genau była. Dzisiaj mamy ruiny po niej. Żech powiedział, co górnictwo zakończyło się tutaj w XVIII stuleciu, no ale na nowo odżyło pod koniec XIX stulecia. Genau w roku 1889 założyli tutaj gruba i fedrowała ona do roku 1917. Nie była to też gruba kamiennego węgla, no ale gruba ród, roztomajte rudy tutaj były. Fedrowała i fungowałaby dłużej, no ale przyszła srogowoda. No, woda, co je pod ziemią, zalała we 2 godziny cołko gruba. Wszystkie maszyny i 700 grubiorzy straciło robota. Dzisiaj mamy tutaj w lesie na pasiekach pozostałości po tym wszystkim. Mamy tabule informujące o tym. No i trafił, że tam takich ludzi, znaczy nie godał, że z nimi należy się przysłuchiwał i go dali, a za grofa, taki stary hop, to tu było czysto w lasach. I ktoś się pytał, a jaki grof tu był? Ja to do Nesmarków przynależał. Durś ta pamięć o nich tutaj je. I hop coś też godał o
siemianowskich Donesmarkach, bo była ta siemianowska linia i była ta, to była ta katolicko i linia ze Najdek, Wanielicko, to co rzekł Wągodą ostatnio przy gminie Tworuk, przy Brynku. No i on ten hop powiedział, siemianowskie lasy, siemianowskie to siemianowskie. Myślał, że już żaden tak nie godo, co wszyscy źle odmieniają, siemianowickie, katowickie, tarnowickie. Nie, siemianowskie, katowskie, jankowskie i tak dalej, i tak dalej. Tarnowskie, a nie tarnowickie i z kulitego tarnowskie góry, a nie tarnowickie góry. Ja, no i tutaj są my też we Żyglińskich górach. No, jeszcze jedna dziedzina. Brynica, czyli dzielnica Żyglińskich gór, jako też rzeka, czyli dzielnica, dziedzina, no ale też granica. Wiemy, to graniczno rzeka, tak jak Przemsza, granica między Śląskiem a Polską. Jedna ze najtrwalszych granic. Po drugiej stronie, a tak richtig to je już po tej drugiej stronie, bo tutaj łatwiej było autem przyjechać, są Ożarowice. Gmina Ożarowice we Polsce. Jest to dzisiaj jedyno nieśląsko gmina we Tarnogórskim Krysie. Przykuplowali to do Tarnogórskiego Krysu i po II światowej wojnie przykuplowali do Śląskiego województwa. Wiadomo, potem katowskie województwo od 75 do 99 roku, Teroski zaś śląskie. Wcześniej i ta granica funkcjonowała do roku 1922. Kiedy po 3 polskich powstaniach na Górnym Śląsku, po śląskiej wojnie domowej, po wojnie polsko-niemieckiej dokuplowali ten kąsek Śląska między innymi dzisiejsze miasto i gmina Żyglińskie Góry, Georgenberg, do Rzeczpospolitej we ramach Śląskiego Autonomicznego Województwa. Po abstimungu ze 21 roku, no to dali tutaj była granica już nie między landami, no ale między województwami. Tam we Brynicy województwo śląskie, te autonomiczne, tutaj we Ożarowicach województwo kieleckie, będziński Krys. Potem za nazistowskich czasów to się pomieniło, bo to też dokuplowali tu do górnośląskiej prowincyje i to było we ramach Reichu. No, a co było wcześniej? Od kiedy ta granica tutaj jest? No, troszkę nieskorzej niźli we inkszych placach Polski, bo to było siewierskie księstwo, godą o Ożarowicach. Kaj my teroski po tej polskiej stronie są. Siewierskie księstwo do roku 1444 przynależało do Śląska. Było to śląskie księstwo. Ino w roku 1443, 30 grudnia, kupił to biskup Zbigniew Oleśnicki, krakowski biskup. No i w następnym roku, 44, przeszło to pod reskirunek krakowskich biskupów. Tam jeszcze były haje, roztomajte, no ale nie było to polskie. Była granica, to było fest swiedowne, godali my też już kiedyś o tym, jako to było. Dopiero w roku 1790, 5 lat przed upadkiem I Rzeczpospolitej, siewierskie księstwo włączyli tak richtig we granice Rzeczpospolitej. Roztomili tutaj z Nadbrnicy, już po tej drugiej polskiej stronie, ale tam mamy Śląsk, tu mamy Polska, tu mamy ta granica. Żegnam się z wami i proszę was za tydzień. Chowcie się.